Dibi wengi Gunung Agung mawali erupsi saha ngamedalang abu vulkanik sané nibenin makudang-kudang wewidangan. Abu kantos nibenin wewidangan kota tiosan sané wénten ring Bali, yadiastun asapunika, abu vulkanik nénten kantos mialangin pamargin penerbangan. Dibi wengi ring pangawit warsa 2018, sawatara galah 10.30 kantos galah 12, makudang-kudang wewidangan ring Karangasem pamekas ring sisi kelod miwah kelod kauh Gunung Agung, mawali keni hujan abu vulkanik Gunung Agung. Sakadi ring Désa Sebudi, Rendang kantos ring Nongan. Napi malih wénten sané kantos ring wewidangan Kabupatén Bangli, Gianyar, Badung wiadin Kota Dénpasar ring sisi kalér. Yadiastun asapunika, santukan angin nénten ngruruh bandara, penerbangan nénten kantos keni pialang. Saking seseleh Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi, abu vulkanik puniki sangkaning letusan ring galah 11 wengi antuk asep sané kamedalang tegehipun 1.500 méter. Yadiastun Gunung Agung kakantenang degdeg, nanging erupsi wiadin hembusan kantun sering kapanggihin. Malam ada erupsi kecil ya, erupsi kecil, ada abu ya sampai ke ini, ke pos kita sekitar 12 kilo dari ini, tapi itu tipis sekali ya. Jadi memang sekarang itu aktivitasnya kan fluktuatif dan memang tidak masih relatif agak tinggi. Jadi gempa-gempa juga masih ada, kemudian juga hembusan-hembusan, dan sekarang ini kan, apa, aktivitasnya fluktuatif dan masih tinggi gitu. Jadi makanya masih ada erupsi-erupsi kecil dan kita lihat sendiri tadi malam ada apa, erupsi yang setinggi 1.500 meter dan abunya sampai kemari dan itu tentunya tidak sampai mengarah ke bandara ya gitu ya. Ya. Antuk kawéntenan status Gunung Agung sané kantun ring level 4 utawi awas, krama wiadin wisatawan nénten kadadosang wénten ring wewidangan KRB, sané dohipun 8 kantos 10 kilo saking kawah Gunung Agung. Majeng wewidangan sajabaning punika, parikrama kantun mamargi sakadi ketahipun. Gargita, Bali TV.